Anɛam. منا، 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 جيبوه منا. منا. يا عم، يا عم، عاود. عطيني هذوك الاخر. كاينه وحده هنا. روح صغيره، خلاص. Kan d mmi-s n lmerḥum Belḥsen Saɛid di Muḥ Sɣir, ancien joueur de la JSK. Fell-as yeɛfu Rebbi, ass-agi merḥba yes-wen gaɛ. Ad t-nweddeɛ ass-agi. U ncallah ad yeḥfeḍ widak yeqqimen la JSK, u ad yerḥem gaɛ i d-iruḥen. Dɛum-as kan s ṛṛeḥma. بارك الله فيكم. C'est un ancien joueur deg les années 60, gma-s fell-as yeɛfu Rebbi Ɛli, le gardien de but. Ad ten-yerḥem Rebbi gaɛ. Yeɛṭihum Rebbi ṣṣeḥḥa. Yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Ẓuren atan, fkan-as udem i un ancien joueur d'un cadre de la JSK. Safi, on les remercie. بارك الله فيه. Tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel yal tikkelt tettḥussu ma yella iruḥ yiwen gar tgejda ines. Yurar di terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, yefka-d ayen mi yezmer, et il a joué avec de grands noms. Il fait partie donc des générations qui ont bâti, qui ont construit ce club. Et d ulaqrar ilaq ass-agi ad nesteṛḥem fell-as, d ulaqrar ilaq ad nili d lwaǧeb ar tama n twacult-is, ar tama n yimdukkal-is, ar tama akk igad ileɛben di terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, igad yewwḍen leɛfu Rebbi. Nessaram-asen ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Mazal aṭas deg-sen, ncallah, ncallah. Tudert n liser, d sser, d lehna, d lxir, d ṣṣeḥḥa. U nekkni yal tikkelt d lwa ilaq, wigi ilaq ad ten-id-nettmektay, u ilaq ara ad tili d tatut. U nessaram, ncallah, igad yellan ass-agi ad ilin am imezwura, ad igad ad ḥemmlen tarbaɛt-nsen, xeddmen ɣef terbaɛt-nsen, ssalayen ccan d leqder n terbaɛt-nsen. Fell-asen yeɛfu Rebbi merra, u d ulaqrar, u ilaq ara wigi ad ruḥen kan akka, ilaq ad ḥṣun, ilaq ad neḥṣu, u les générations n tura, neɣ igad ad d-iteddun, ad ḥṣun belli lɣaci lḥan, ɛetben, nḥafen ɣef terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, i wakken ass-agi ad tili di tiri, ncallah, daymen ad yeǧǧuǧeg u ad igerrez yisem-is, ncallah. Tanemmirt.